the code? 66. What's the code? 26. What's the code? 66. What's the code? 2020. Carnival again, and we ready for 66. Double party, triple the bubble, come and get your fix. Celebrate. Let's celebrate. The carnival celebrate. Let's celebrate. The carnival. Aruba su carnaval ta Whoa, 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 whoa. Point forward now. Point forward now. Ah, point forward now. Point forward now. Now what's the code? 66. What's the code? Now what's the code? 66. What's the code? Dame un aplauso, dame un aplauso. Wow! Ki manera pa nos habri nos ultimo Den Dje. Awe nochi aki for di Trash by Ronchi. Esaki ta Ariel Dancing Dolls. Un aplauso un bia mas pa nan. Awe hunto cu nos pa nos habri nos show completamente diferente. Nos ultimo edicion di Den Dje. Ken por a kere cu ya caba nos ta para e ultimo show Zion. Nos tur ta corda ainda con nos a habri na 2, 3 di januari aya na Nagico y awe nos ta para cu un sentimento di dolor sobre cu nos a acompaña otro tur anochi y awe ta ultimo anochi di Den Dje so carnaval ta caba diadomingo awo. Zion, bon nochi, con ta? Yes, bon nochi pa tur e televidentenan di Aruba Canal 3, tur esnan cu ta riba Facebook live streaming tambe. Un feliz anochi. Pa nos wak e schedule di ultimo siman aki di carnaval. Mañan ta parada di luz San Nicolas, diabierna ta fiesta di Kiwanis, diasabra ta parada grandi na San Nicolas, diadomingo ta bira ultimo parada. temporada tambe pa carnaval cu ta parada grandi na Oranjestad. Awe nos ta na Trash by Ronchi. Anto, wami, wami, wami Nice, dress, wami nice, dress. Nice. Mi ke ben super. Eso sí, wara, wara, wara aki, wara aki. Wara, wara, wara. Ronchi, bai, bai, bai riba, bai riba. Pone Eso muziek, sí. bai, pone muziek, pone muziek. Prome nos bai ku bo trahe. Pone muziek, pone muziek, pone muziek, pone un tiki muziek. Hallo, producer, muziek, muziek, Ronchi? Ok, dale. Bo ta yude, Dushi? Yude un rato ki tin ku hasi. Ki, ok. Kiko tin ku hasi? Mustra ki tin ku hasi. Ok. Ronchi di, ay mi Dios. Ronchi, ban purbe prome. Y mira aki. Wow, amazing. Amazing. Ronchi, ban purbe prome, prome, prome. E bar. Ok. Ok, wante, bai arriba. Pone pia, pone, pone, no, dai pia, dai pia. Ok. Aruba, awe aki na Trash by Ronchi, nos nou ta papiando di Zion ta bisti completamente na trash. Pa tur e caballeronan, nan tin un cantidad di short aki na Trash by Ronchi pa carnaval, Zion. Sigur cu si, E ta anto. luci campeon, by the way. Si, bo gusta? Hopi bon. Mi ta Hopi kere nos bon. mester a dal un afambarada mañan tambe, nos ta bisa Mañan, un con. zuiver, zuiver mes. E, e t-shirt tambe, bo ta haya aki na Trash. Mañan na parada tambe Zion ta bisti cu Trash by Ronchi. Ban yama Ronchi! Bon nochi! Welcome, welcome! M'a haña un inspiracion pero ya. M'a haci mi best, m'a purba. Pero bo mester a pusha bay arriba, no? Pero mi e juffrouw cu ta mi bisiña by the way, si, a haci amazing, amazing. Anto nan tawata den parada mientras e garoshi aki, carosa aki ta move, e tawata haci show. Fantastico. Bon wak e? No, no. Si, den parada. Mi sa si te meu juffrouw ta den parada, pero. Si, oa? Si. Den parada ke men e ta move y e ta duna su show. Si, hopi. Mas dificil ainda. No, ma enjoy e, ta fantastico. Super. Ki nos tin mira awenochi, Ronchi? Bon, nos ta bay mira, bo mesa e ultimo tanda di moda pa locual ta e weekend of fun, cuminsando mañan cu parada di Luz San Nicolas, parada grandi, y loke nos tin prepara, Tur e collection di trash pa locual ta nos carnival season ta in store y mane Zion a bisa short di jeans nos a cabi haya awe masha hopi mes. Tur tipo no? Tur style, tur tipo, diferente colo y nos ta bay wak tur durante den dje awe. Cua Zion tin bisti? Zion tin e ultra faded slim fit denim jeans shorts, dus e tin un tiki ripping, un tiki slashing mane bo ta mira kinan djis sa pa duna un tiki character pero Nos a, como nos a cabi, mi ta hopi trots di bisa, nos a cabi haci un partnership cu Zion, pa locual ta social media, y nos ta, nos kier pa e presenta su version di su personal style di Trash Store. Dus e mes a hinca. Mi a cuminsa wak un par di video, un par di potret. Si, mi tambe, mi ta haya masha dynamic. Oh, si, By the amazing. way, e video cu tin awor aki riba e page di Zion on the Air, abo tin chance di gana 150 florin pa abo bin shop aki na Trash by Ronchi, bo tin ku djis subi Facebook di Zion on the Air, comment, like and share. Ke men, Fácil. si bo no a like e page ainda di Zion on the Air, hasi un rato awor aki, paso tin 150 florin ku bo tin chance di gana. Aki riba tin un video traha, e video ei bo ta like, share, pone bo nomber den dje, i djo sa kon ta bo ta gana 150 florin. Ronchi, kon a bai ke season? Kon a bai ke temporada? Nos a dushi un bon temporada, bo mester Trash by Ronchi, nos ta konta semper riba nos klientenan lokal ku ta support nos, ku ta apoya nos pa nos por sigui hasi mas pa Aruba y berdad mi tin un gratitud inmenso pa tur hende cu ta bin aki y busca nan fashion itemsnan pa cualkier ocasion pasobra nos tin moda pa tur momento den bida dus bij deze danki tambe mi ta aprobecha cu ta nos ultimo segun mi nos ta topa bek te november. No, october. October, corecto. Pero danki pa e apoyo cu boso ta brinda na Trash y mi ta pidi pa boso sigui apoya nos como comerciante local. Shop local. Yes, of course y sigur aki na Trash by Ronchi. Ronchi, danki pa tin nos aki nan. No, danki na boso. Bo mester pa mi ta un placer ta añas caba. Si ta pa mi, mi ta book tour ta tele Aruba un ta laga mi, pero. Ronchi, thanks. Danki. Danki. Bon, mientras tanto cu nos kier recorda bo ariba e e televidente di anochi, normalmente nos ta hacié riba nos live streaming, awe ta ultimo show ke men nos ta bay duna un regalo super extra. Nos a cabi post un potret ta riba mi Facebook page Ivo Yanez, bo ta bay ariba, bo ta like, bo ta share, anto bo ta comparti cu nos bo opinion di nos show. Masha hopi hendes ta bisa e show numero uno, the best show. Comparti bo opinion ariba e potret einan. Y na final e miho opinion, e miho comentario di nos show di Den Dje cu awe ta ultimo, ta bay ricibi e premio grandi ultimo di nos televidente di anochi. Mi ta combersando cu e hendenan di e Aerial Dance Dolls cu nos a caba di mira un rato pasa y pa asina ki nos haya un splicacion un tiki mas. Bo nochi, con ta bay? Bo nochi, Ivo. E nomber? Maria Copas. Maria, conta nos un tiki di e. Boso ta un academia, un scol? Sí, nos ta un academia cu nos tin actualmente casi dos aña y nos ta enfoca riba acrobacia den laira. Ok, na unda boso ta train? Nos ta train na Italystraat, patras di Kong Hing Center. Cuanto hoben asina bo tin cu bo? Nos tin mas o menos cincuenta mucha, casi tur mucha muher. Ya nos ta invita e mucha hombernan tambe pa bin purba. E ta hopi nice, e ta style di circo, so nan por siña hopi cos. Di ki edad pa ki edad por cuminsa train caba? Well nos tin actualmente nos a cuminsa di cuater aña bay ariba, nos tin un baby class y te adulto. Ok, dus si mayornan cu ta wak of esunnan cu ta interesa ki nan tin cu haci? Nan por contact nos den 745 34 22. O pasa cerca nos estudio libremente. Tambe otro siman nos tin free tryout pa tur e hende cu kier bin y purba. Maria, abo mes ta haci locual ke mucha mas? Si, nos dos ta hacié. Boso ta teachers nan? Si. Dicon abo haci un show pa nos awe? Ah, nos a laga, nos kier a mustra e talento di nos hobennan. Ok, alright. The next abo tin cu, boso dos tin cu haci. Si, next time. E ta dificil, Maria? Ya. E no ta difícil, bo mester keda train, build up your bo forsa. So e ta bai poco poco, pero despues den den un tempo bo ta wak e resultado cu ta e locual Tairin a cabi haci. Tairin tabata den parada, no? Anto mientras e ta move e ta baila. Sí, sí. E e aña aki nos kier a mustra e hende ki nos ta haci, so nos a crea e carosa pa Tur Aruba por wak mas o menos e concepto nobo cu nos ta trayendo. Ok, hopi bon. Maria, masha danki pa tei hunto cu nos. Nomber di otro team? Kelly. Kelly. Kelly, danki pa tei. Tairin, pasa bo rato mi conversa cu bo. Cuanto aña bo tin? Diestres. Cuanto tempo bo tin ta train? Un aña y mei. Un aña y mei, ya bo por haci esei. Un aplauso pa Tairin, amazing! E tabata algo cu semper bo kier a haci, Tairin? Si. Si? Bo tabata wak na television of kico a inspira bo pa bay training? Mi tabata wak riba Instagram. Bo tabata wak riba Instagram, hopi bon. E tabata dificil pa ta den parada, e ta move anto haci of bo haci e facil? E ta un tiki dificil pero e tabata basta facil. Kico ta e parti mas dificil ora bo ta train e baile? Forsa ku bo mester tin? Sí. Bo mester tin hopi forsa pa lanta bo mesun kurpa tambe? Sí. Hopi bon. Anto, bo ta bai duna nos un pida show un bia mas? Na final aki, duna nos un tiki show. E e mihó, esun di mas difísil ku bo por. Hasié pa nos mira na e momentonan aki. Maria ta puntra kua? E split. Kada un tin un nòmber? Sí, kada kada trick tin su nòmber. Alright, nos ta bai hasi e split na e momentonan aki. Atenshon, ata e. Split di Tairin live prepara bo. Wow amazing woo. Diestres aña, Tairin un aña y mei ta train. Fantástico. Maria, bo kier a invita tur hende? Sí, nos ta invita tur hende pa pasa cerca nos studio y bin conoce mas di e arte di baile den aira. Ta bon nos bisa e number di telefon otra vez? E number ta shete kuater sinku, trinta i kuater, binti dos. Masha danki na bosnan, hopi éxito. Danki. Danki. Aruba den un forma espectacular den dje ta habri awe nos ultimo show pa locual ta trata aña binti binti Carnaval 66. Mientrastanto nos ta bay continua aki bibo y directo for di Trash by Ronchi. Nos tin un total di moda show cu bo ta bay wak pañanan na moda aki for di Trash by Ronchi. Nos ta bay cu un break comercial chikito, ora cu nos bin bek nos ta bay tin mucho mas aki for di Trash by Ronchi. Ban cune. On the road, make a purchase by scanning the QR code. Having lunch with friends? Scan and pay quickly at any participating store. Or pay anyone by scanning their personal QR code. At home, shop and order directly inside the app and have it delivered. The easy way to shop, order, buy, transfer, pay. Pay.away. Percura pa bo yiu cu bon alimentacion prome y durante parada. Proteha bo mes y bo yiu contra solo. Esaki ta un mensahe di Wit Gele Kruis Aruba. Marley's Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edad. No lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marley's Fashion. Ai cana bon cu mi Birkenstock. Cana bon cu mi Birkenstock. Oh, sinti bon cu mi Birkenstock. Sinti bon cu mi Birkenstock. Here we go. Cuida bo pia. Aha. Cana dushi. Aha. Comfortabel. Aha. Cana bon. Aha. Dan sinti bon. Birkenstock. Oh, mi Birkenstock. Si. Mi Birkenstock. Ai, mi Birkenstock. Dan sinti bon, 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 bon. Si. Mi Birkenstock. Ai, mi Birkenstock. Dan sinti bon, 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 bon. Birkenstock. Cana mas dushi cu Birkenstock. Keda cu nos televidente nos bibo y directo aki for di Trash by Ronchi. Um, Ronchi, nos tin premio atrobe pa nos televidentenan. Sigur, si bo bai riba e Facebook page di Trash by Ronchi, bo ta wak cu nos a share e live stream di Dengue awe na Trash. Bo tin cu like, share y tag cinco friends Den e comments nan, anto tres lucky winners ta bay gana cinco trashy tees. Dus bo ta kies si e cinco trashy tees nan ta pa bo mes, si bo ke share e cu e cinco friends nan cu bo tag, it's up to you. Pero tres winners ta bay gana cinco trashy tees cada un awe. Cual ta e trashy tees nan mas gusta y mas bendi actualmente? Gusta di hende muhe, mucho original, nada artificial ta esun cu ta casi caba. Y di hende homber, si mi no ta fout, ami ta bo vitamina. Y esun aki stop di hole. Hole, esai ta mi personal favorite, pasobra mi echt ke pa nan stop di hole. Pero esai tambe ta ta moving, esai nos tin den cora e aña aki. Prome moda show na e momentonan aki. Yes, nos ta bay mira fashion looks pa e weekend of fun. Esai ta loke nos ta concentrando ariba awo. Alright, nos ta bay cu e prome moda show di tres, corecto? Yes, corecto. Pampe. Sí, nos tin e dos beyesanan aki, Janine i Cristina. A pidi nan dos kuminsá awe pasobra nan kada un tin diferente looks bistí. Si nos mira e topsnan aki, nos a haya topsnan aki den un, dos i tres extra large. I nos tin diferente koló, diferente estampado pa 45 florin. Perfect p'e weekend. Si nos mira Cristina. Cu ta na nos man links. Cristina tambe tin un Capri jegging bisti ku nos tin den un, dos i tres extra large. E bello jegging aki nos tin den e navy, den blanco, den cora i den un deep charcoal i nan ta 60 florin. I Janine tin e denim jegging bisti. E denim jegging ta bin den un, dos i tres extra large i e ta solamente 70 florin. Nos a cabe haya coleccion awe i Janine cu Cristina ta presenta e prome looks nan di awe nochi. Danki ladies. Teres ta bin gorgeous den un leaf print jumpsuit. Bello, un strapless leaf print jumpsuit cu sigur ta super chic, casual chic and collected pa e season aki. Un bello look cu nos a caba di haya awe den un, dos y tres extra large pa solamente 70 florin na Trash by Ronchi. Danki, Teres. Sharin, nos birthday girl. Un aplauso pa Sharin tur hende. Sharin a hasi aña awe, su 15 primavera. Nos ta celebr'e awe. Pabien. Ami canta nan tur hende ta cambia canal. Dus tema pa ser pa Pabien, Sharin. Sharin ta modela un bello striped top cu a caba di yega na Trash Store, un multicolor striped top combina cu e jeans Bermuda. Nos haya masha hopi requests mes pa e jeans Bermuda, dus nos tin nan in stock awor den un, dos y tres extra large of den size nan 13, 15 te 22, 24. Super cute, super fashionable y abo por combina cu diferente tops pa season aki. Danki, Sharin. Byron ta bin super nice cu e hot pink leaf print t-shirt aki atrobe. El a caba di yega awe, 55 florin den size small te cu extra large y e white jeans. Tambe nos haya hopi requests durante e season pa e jeans di hende homber, e jeans blanco, y nos haya e white jeans shorts awe na Trash by Ronchi y esaki ta 75 florin y nos tin di size 29 te size 44. Danki, Byron. Elogia semper chic y elegante, casual pero si sofistica den e bello leaf print kimono aki. E kimono nan sigur ta un hot item pa e season. Paso bo tira riba un topje cu e white capri jeggings nan manera Elogia ta luci fabulosamente pa Trash by Ronchi y atrobe bo tin un look ultra chic, casual pero si sofistica. Danki, Elogia. Jameson ta bin super nice den e privilege tee. Nos tin e t-shirts nan aki den diferente motif. Super nice pa season y si nos mira un otro white jean shorts, pero esaki bo por bisa un basic look, paso e no tin ni slashing, ni ripping, ni un chemical treatment. E ta e solid white jean shorts cu tambe ta 75 florin na Trash Store. Danki, Jameson. Vaughn ta bin super nice den e koi print t-shirt. E t-shirt aki nos tin den small te cu extra large. E ta 55 florin y nos a combina cu e jeans, e faded, treated jeans shorts aki, cu a caba di yega tambe y nos tin esaki den size 29 te size 44 y abo por roll it up or not, depende di bo personal style. Danki, Vaughn. Valerie ta bin super, super, super cute den e casual chic look aki di Trash by Ronchi, e off the shoulder white ruffled top. Nos tin den un skin pink tambe, bello top y mira e jeans jegging, e ultra slim jeans jegging cu nos tin den 1, 2 y 3 extra large, bello fit, e fit ta fabuloso y atrobe un lightweight denim cu ta respira bon pa e clima di nos isla. Danki, Valerie. Mauro, super nice tambe den e t-shirt aki, e printed tee. Bo ta bay mira t-shirts cu tur sorto di estampado e season aki going on to spring 2020. Sigur un nice look combina cu e indigo blue faded jeans shorts cu tambe tin na Trash. Nos tin, mi ta calcula, un 300 pida jeans shorts den store pa asina nos ta sigur cu mayoria di nos clientenan haya. Danki, Mauro. Chelsea ta bin super gorgeous den e very light pink floral top aki, sigur un casual look pa e season y nos a cabi haya e hot jeans shorts nan cu Chelsea ta luci pa Trash by Ronchi, esakinan nos tin den small, medium y large. E top ta super cute y ta cuarenta florin den small, medium y large, obtenible na Trash Store. Danki Chelsea. Jerian, si bo mira nos ta mirando hopi combinacion di blanco y jeans. Super cute. Manera bo por bisa e western influenced white top aki. E eyelet fabric, e tela aki nos ta yama eyelet. Bello, girly, fresh and feminine, super cute top. Obtenible na Trash by Ronchi. Y si nos mira e jeans cu e ripping, e slashing, e fit, e skinny fit jeans super cute pa abo luci durante e actividadnan di e proximo dianan. Danki Jerian. Messiana ta bin den un bello palm print romper. Nos a cabi haya diferente estilo di romper cu ta un dje favorite fashion items nan di temporada y esaki nos tin den small, medium y large. Y e romper nan ta cuminsa na 45 florin aki na Trash by Ronchi. Danki Messiana. Ramiro ta bin tur na e boter di pica. Na Papiamento nos ta yama e look aki e t-shirt cu e print di boter di pica. Super nice t-shirt by the way. Atrobe e retro feel ey den e estampado y nos a combine cu e Fade to blue denim jeans shorts cu nos tin den diferentes look, diferente style pa 75 florin di size 29 te size 44 na Trash Store. E pica t-shirt ta 55 florin. Danki Ramiro. Pamela ta bin all cutesy and fruitsy den su bello top di Trash Store. E fruit print top, e tropical motif den moda ta continua pa primavera 2020. Un top den small, medium y large pa 40 florin, combina cu e bello jeans capri, denim jeans capri, cu tambe nos ta tin hopi requests p'e, awe el a caba di yega Trash Store. Danki Pamela. Michael ta bin den e saus t-shirt. Super nice atrobe. Bo mester un play on words pa locual ta menswear pa spring 2020. Esaki nos tin den white y black y nos a combine cu e paint splatter jeans shorts, mustrando atrobe mas caracter den e pieza di jeans cu Michael ta presenta pa Trash by Ronchi, tambe di size 29 te size 44 pa 75 florin. Danki Michael. Cristian ta bin bello. Awor i m'a bisa cu nos tin e top blanco aya den e skin pink. Ata Cristian ta presente awor pa Trash Store bello combina cu e jeans bermuda cu tambe a caba di yega awe pasobra nos ta tin un popular request di hopi cliente pa nos trece e jeans bermudanan y awe Cristian ta presente. El a caba di yega, nos ta presente awe durante den dje. Danki Cristian. Angeli ta bin super cute den e indigo eyelet off the shoulder romper aki. E tela eyelet ta bay continua y ta bay bira un hot fashion story pa locual ta spring 2020. Ya caba trash tin e prome spring breezes nan di fashion den store. Bello indigo romper obtenible den small, medium y large na Trash by Ronchi. Danki Angeli. Bujura ta bin bello, bo por bisa den e oriental floral faded color top aki, super cute, shoulders completely exposed, super nice y si nos mira e fit di e jeans ta perfect. E tin e slashing, e ripping, e tin su personalidad Y e jeans atrobe nos tin di size un te size 15 na Trash Store pa 75 florin. Danki Bujura. Joshua ta bin cu e Anchor Tee. E Anchor Tee ta di small te cu extra large pa 55 florin y nos a combine cu e very faded jeans shorts atrobe, mustrando e range di estilo, e variedad di estilo den short di jeans cu Trash by Ronchi ta presenta p'e temporada aki. Danki Joshua. Haniey tin un super nice black abstract print t-shirt. Atrobe e t-shirtsnan tin mas personalidad, nan tin un poco mas karakter y print ta tuma center stage. pa locual ta menswear e season aki y nos a combine cu e very dirty wash jeans shorts cu tambe ta un hot item, un look diferente pa locual ta trata denim wear pa e season. Danki Haniey. Nicole ta bin super cute den e faded stripe top aki cu nos tin den un, dos y tres extra large na Trash Store. Un bello top combina cu e jeans shorts. E jeans shorts tambe ta in high demand y nos semper ta haci nos maximo esfuerzo pa cumpli cu nos clientenan y asina presenta e look cu Nicole ta modelando awo pa Trash by Ronchi. Danki Nicole. Jennifer ta bin super cute den e striped maxi dress. E striped maxi dress a caba di yega awe na Trash by Ronchi y nos tin e den small, medium y large. Y e jeans jacket a caba di yega awe den small, medium, large y extra large. Atrobe un reorder pasobra nos clientenan a pidi mas di e jeans jacket. E ta un bello look cu Jennifer ta presenta pa Trash by Ronchi. Danki Jennifer. Esey tabata tur di e Motor Show number uno. Ronchi, nos tin hopi mas away. Conta nos televidentenan un bia mas di e Trashy Tees abo tin chance di gana cinco, corecto? Corecto. Tres hende tin chance di gana cinco. Bo ta bay riba e Facebook page di Trash by Ronchi, bo ta wak e live stream di Denje cu ta awe awo na Trash y bo ta like, share y tag cinco friends. Nos ta bay anuncia three winners, cada un ta bay gana cinco Trashy Tees. Abo ta kies, bo ta keda cu cinco pa bo of bo ta partiele cu bo friends nan, it's up to you. Yes, esey ta Motor Show number uno, faltando mas hopi mes. Kico mas nos ta bay wak awe nochi? Nos ta bay mira mas print, mas color, mas jeans, pasobra berdad fashion Ya caba na trash, nos tin spring, nos tin primavera caba. Semper nos ta purba pa ta un dje promenan pa tin e trendsnan di e coming season. Spring berdad ta april, pero semper bo por pusha y bo por hunga un tiki pa bo haya algun fashion pieces cu ta cay den e trend storiesnan di spring 2020 y loke nos ta mirando awe ya caba ta Bai door na primavera 2020. Danki Zion. Aruba, esey ta Motor Show number uno di Ronchi. No lubida abo tin chance di gana cinco Trashy Tees. Tres ganador di cinco Trashy Tees. No lubida tambe e campaña cu nos tin ariba e Facebook page Zion on the Air. Bo ta subi riba Facebook Zion on the Air. Drenta e video di cu nos a haci pa Trash by Ronchi. Like, share y bo ta sigui tur e stapnan. Y abo tambe tin chance di gana 150 florin. Pa bin shop aki mes for di Trash by Ronchi. Nos ta bai ku entertainment pafó di Nos Ku Nos. Danki Zion, nos ta para parti pafó, awe nochi ta nos ultimo show, sa ke men ku nos ta bai tin hopi ambiente musical, nos tin e banda Nos Ku Nos hunto ku nos awe, pa asina ki deleita tur hende ku bon ambiente, ku musica, pa nos dispidi di Carnaval 66 pa locual ta trata nos shownan di den dje, ainda nos falta tres transmision ku ta mañana anochi, Djasabra y djadomingo pero p'e shownan esaki ta e ultimo. Y ki mas miho pa nos sera cu Nos cu Nos awenochi pa asina ki deleita bosonan tur. Ban ke prome cancion televidente di Nos cu Nos. dame aplauso, dame aplauso, ey, rumannan. Esaki ta Nos Ku Nos awe nochi. Na mi kombersá ku Quincy Hasham pa asina ke konta nos un tiki di Nos Ku Nos i lokual ku nos ta bai disfrutá di dje awe nochi tambe. Quincy, bo nochi, kon ta? Homber, Ivo, felis nochi. Nos ta kontento. Den dje, tres pa e ronchi. Mihó lugá no por ta. Bo tin rason. Celebrando bida, ki mas nos kier eigenlijk? Candela ba, celebrando bida. Kon ta ku nos ku nos? Hopi bon, nos ku nos ta hopi bon. Mi ta bisa admiti, mi ta e mucha di mas yong den e banda, letterlijk. Mi a drenta ultimo. Bon, bon ta mucha mas si, no? Ya, ya, compara ku nan si, mi ta hopi yong. Mi tin 35, nan tin dobel mi edad. Esei ta, esei ta e manera ke ta. Pero ta great ora ta para e hende di mas edad ku no tin nada di hasi forma un banda, anto toka tur kos. Toka di lokual ku ta di awe, di ayera i di nan tempu, di antayera i siman pasá. E variashon ei, esei nos ku nos ta trese dilanti. I mi ta kontentu mi ta forma parti di nan. Unda unda boso ta toka regularmente? Hopi biaha nos ta toka mas tantu privá. Nos tin hopi fiestanan, fiestanan bailabel na kas ku nos ta gusta toka. Pero tambe pa públiko nos sa ta na Chill Café, nos sa ta na diferente otro kaminda. Nos tin nos fiestanan na Cage Night Club. E ta varia, e ta ègt varia, pero mas tantu Berdad e grupo aki ta un grupo di baile na cas. Ken ta forma parti di Nos Ku Nos? Bon, nos tin patras e guy di mas importante, esei ta Hubert. Hubert ta nos tecnico di sonido. Hubert, dame un aplauso pa Hubert akinan. Atele ei. Aplauso pa Hubert. Aplauso pa Hubert. Alright, despues patras nos tin keyboard man, percusionista, esei ta mi omo, Abitat Hasham. Saludos pa Ted. E otro guy cu tin, e ta bisti sombré pasobra e tin hopi cabey. Esai ta Angel. Angel, aplauso pa Angel. Y e guy mas flaco di banda, esai ta director musical Igor Tio Doc Asham. Tio Doc, como, bo nochi. Tio Doc semper keda activo, no? Sí, Tio Doc ta un di nan, e ta un di e echte bieu den yong. Bo sa kico mi ke men? No yong di bieu, pero bieu den yong. E kurason ta keda yong. Sí, sí, klaro, no semper ta bon pa bo tin un kurason yong, sigur ku sí. Bon, ami ta kòrda Tio Doc, tempu ku e ta bai ku bo chikito partisipá na e festivalnan, bo ta kòrda e kos? Sí, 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 djis fue mi 92 ta mi promé biaha. Un tata ku a apoyá bo semper, ho? Sí, sí, mi no wak di gaña, sí, sí, semper, foral di músika e ta tei, bon, den tur kos mi tata mi por rely riba dje, esei ta algu bon. Hopi great. Ki nos skucha awenochi, kiko bosnan ta bai tin? Bon, awe nos tin algu speshal, dor ku nos ta prepará pa den dje. Nos ta yama un un di mi pupilonan ku nos ta train hopi pa e festival di Tumberito. Carl, bini man. Ta Carl Anthony Petroche. E ta e prome finalista den su kategoria pre-infantil i e ta bai resona e tumba. Nos ta nos nos ku nos ta bai kompañ'el. Alright, esei ta ki rato ke men keda bo ei den sintonia televidente paso ki rato nos ta bai tin mas di nos ku nos kompañá naturalmente tambe e nomber? Carl Anthony Petrochi. Carl Anthony Petrochi! Ku ta bai kanta pa nos aki rato. Keda bo pendiente. Ban paden, kaminda ku mi tin Zion huntu ku Taina di Digicel pa asina ki na bo tur e informashon i kampaña di Digicel. Paden ku Zion ku Taina. Nos ta kontinuando ku mas aki for di Trash by Ronchi bibo i direkto. No lubida riba nos kampañanan ku nos tin ariba Facebook den momentonan aki. Nos ta kombersando ku Taina di Digicel ku tambe tabata aktivo durante diferente aktividatnan di karnaval. Pa locual dje season aki. Taina con bai? Bon con bai Zion, bon nochi. Tami un tiki di GTCL, e Shake to Win campañanan cu tan dando tambe locual cu tabata e ultimo fin di siman. Ok, well, actualmente nos tin e Shake to Win with Digicel den bo telefon, den e My Digicel app. Siman pasa nos tabatin Shake to Win the Diamond Ring, caminda cu e premio a cay na Surinam, pero si nos tin hendenan cu a gana diferente premio, nan a gana e Dinner for Two, nos ta tin diferente add-ons cu nan por a gana. E siman kinan kuminsando djasabra awo nos ta adding 5000 dollar cash ora ku bo tin un plan di tres dia of mas aktivá of bo top up ku djesinko florin of bo tin un postpaid account bo ta shake bo telefon riba djasabra ku ta nos shake day i bo tin chance di gana 5000 dollar cash. Kiko nan tin ku hasi pa por tin chance di gana e 5000 dollar? Download un app of kon e sistema ta bai? Si, ta asina ku bo mester tin e My Digicel app den bo telefon bo mester ta un usuario di Digicel. Den e app aki nan, ora ku bo aktivá un plan di tres dia òf mas òf bo top up ku djesinku florin òf bo ta un postpaid account, outomátikamente bo ta shake. Dus ban pone el den siman, si bo mester un hende top up nan account òf nan aktivá e plan, nan ta haya nan shake e ora einan, pero djasabra ta shake day, kaminda ku tur hende, no ta importá ki plan bo ta riba dje, bo tin un shake i bo por gana 5000 dòler. Bo tin ku shake un app ku bo ta download, anto bo ta djis shake e via bo telefon mes, korekto? Sí, esei ta korekto. Durante fin di aña nos a revamp e My Digicel app kaminda nos tin un gamification den dje ku bo ta actually sakudí bo telefon i bo por gana premio. Durante fin di aña nos a regalá mas di 53. 3000 dollar cash. Mas di 350 hende a wordo yama y a gana 100 dollar cash y nos ta sigui cu esaki awor akinan durante temporada di carnaval y lo continua cune tambe durante luna di maart. Driver, GTCL tambe ta activo den temporada di carnaval, mañan ta Parada de Luz, con esaki ta bay? Esey ta corecto, mañan durante Parada di Luz djasabra ora cu tur hende caba di parada grandi na San Nicolas nan den Kavel nos ta bay ta repartiendo diferente gadgets, djadomingo tambe durante parada nos ta bay tin Pop sockets, nos ta bay tin cell phone protectors, dus diferente gadgets y informacionnan cu nos lo ta dunando riba e ruta di carnaval. Super, Taina, bo oportunidad pa saluda mundo completo y alabes corda ariba placanan cash cu abo tin chance gana hunto cu Digicel. Well, si ainda bo no a haci e switch, ainda bo no ta cu nos na Digicel, do the switch. Bo tin chance di gana hopi premio cash. Download bo My Digicel app. Top up ku djesinku florin òf mas, aktivá un plan di tres dia òf ta un postpaid account i bo tin chèns di gana plaka kèsh. Danki, Taina. Danki. Aruba, esei ta Taina di GDCL ku tambe a kompartí un tiki di nos lokual ku abo tin chèns di gana premionan grandi huntu ku GDCL. Mientras tanto nos ta bai ku un break komersial chikito, ora ku subi bèk muchu mas aki for di Trash by Ronchi. Hey, ba tene di Setar Complete caba toch? Unda bo ta haya internet, cable TV y telefon di cas den un solo plan. Locual kisas bo no a tende di dje ta e tremendo beneficionan cu bo ta ricibi cune. Scoge bo plan di Startup of bo plan Premium. Y pa tur nos 60 plussers nos tin boso pakete di Setar Complete tambe. Surf riba internet cu speednan di 170 te cu 250 megabytes per second. Wak TV cu un channel lineup completamente nobo y cu hopi mas canal HD. Ricibi minuutnan gratis pa yamadanan di telefon di cas plus caller ID. Tur esaki pa un solo prijs. Yama 525 1702 pa mas informacion, pa aplica of pa un cita cu e team di Setar On The Go. Kore bisikleta ta birando hopi popular na Aruba y esaki ta un bon noticia. Pero lastimamente esaki ta trece hopi siklista den accidente di trafico y esaki no ta un bon noticia. E diferencia di un accidente manera un rasca of un caida cu daño material awor ta caba na morto. Tur aña e kantidat di siklista ku ta pèrdè nan bida a keda subi drástikamente. Na 2019 nos por konta ku mas di 20 aksidente entre outo i siklista. Esaki mester baha awor. Kon? En realidat masha fásil mes. Share the road. Nos tin outomobilista i nos tin siklista. I tur dos tin mester kompartí i sigui regla i obligashonnan di tráfiko. Abo ta un outomobilista? Kore ku koutela, redusí bo velosidat ora bo enkontrá un siklista. Sea atento, scan i chèk pa siklista, espesialmente muchanan chikitu, dor ku bo no ta premirá mucha riba kaminda. Promé ku pasa siklista, Pasa ku kidou i laga 1.5 meter di distansia entre abo ku e siklista. Abo ku ta un siklista, kore banda derecho di kaminda. Semper kore banda korekto di tráfiko, no kontrario. Sea visibel, bisti paña di kolor ku ta bria. Usa lus di bisikleta ku ta iluminá bon. Kore ku bo bisikleta korekto. Kore riba liña stret, no kore zigzag riba kaminda. I pa bo mesun seguridat, kòrda bisti hèlm. Kòrda, share the road and save life. E mensahe aki ta patronisá pa. Protehá bo oido, usa earplugs. Ban divertí sin tin mester di arepentí. Cuida bo oido. Marlies Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edad. No lubida. lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marlies Fashion. Nos ta bek no lubida, nos ta kla pa e di dos parti di Mode Show awenochi. No lubida ariba e campaña di Trash, bo ta bay ariba e Facebook page di Trash by Ronchi y riba Ronchi a share nos live streaming y riba bo ta like share, bo ta pone den parti di comentario, bo ta tag cuater friends, right? Cinco friends y tres lucky winners, cada un ta bay gana cinco trashy tees. Mane mi a bisa ora it's up to you, abo por keda cu tur cinco of bo ta share cu bo friends nan. Ami a gusta esun di popchi aki, ma e masha leuk mes. Mi mag di rife pa un hende awe? Claro, sigur. Ok, mi ke rifa e popchi aki pa un popchi cu ta den sintonia. Locual cu bo tin cu haci, bo tin cu manda bo un app, facil, manda bo un app. Bo mester ta un popchi si, no? Considera bo mes un popchi, anto bo ta manda mi un app na 592 0005 cu bo nomber y bo fam, anto bo ta bisa mi, Ami ta un popchi, Ivo. Anto, despues di e mode show aki, mi ta bay saca e ganador di biaha. Bo ta bin mañan aki na Trash y bo ta bin busca e Trashy Tees aki pa bo bay parada cune mañan. Skibi popchi pa tur hende sa cu bo ta un popchi. Correcto, Ronchi? Claro, mester, si. Alright, ban pa cuminsa manda mi app 592 0005, 592 0005, bisa mi Ivo, ami ta un popchi, bo nomber y bo fam, y despues di modi show ki bo tin chance gane. Ronchi, ban mesora. Yes, nos ta cla pa cuminsa. Sharin ta bin gorgeous den un item cu a cabi yega awe. E multi color dress aki ta gewoon stunning, e ta the epitome of casual chic, e ta fabuloso, un tela cu ta respira riba un background fuchsia, bello bello, nos tin esaki den un, dos y tres extra large na Trash Store cu su pockets nan atrobe, tur e style elements nan den un outfit obtenible na Trash Store. Danki Sharin. Michael ta bin super nice den e purple gold t-shirt. Tambe un parti di nos menswear collection. Y si nos mira e very faded jeans shorts, mustrando atrobe e versatilidad den locual ta trata jeans shorts cu Trash by Ronchi ta presenta pa e season aki. Nos shorts nan ta na 75 florin di size 29 pa size 44. Danki Michael. Elogia ta bin super super casual chic den e bello day dress aki cu su pockets nan e abstract floral print riba un sky blue background ta fabuloso. E bisti aki den un, dos y tres extra large na Trash by Ronchi. Tambe a caba di yega awe. Nos a traha duro ami cu mi team henter dia ta unload e boxes nan pa asina nos por presenta e collection aki awe durante den dje. Danki Elogia. Cristina ta bin super cute cu e striped e fuchsia magenta, black y white striped knot top aki. Nos tin un knot top pasobra e efecto cu e tin na un banda ta parce manera cu bo tin e mara den un konopi pero e ta parti di e costura di e top. Bello top cu nos tin combine cu e ripped e slashed denim jeans na Trash by Ronchi cu ta bay te size 24 si mi no ta fout. Un bello casual chic look. Danki Cristina. Jameson ta bin cu e Savage t-shirt tambe un nice item pa menswear p'e season aki y si nos mira con e red short e basic red short caba di yega awe tambe. 75 florin, atrobe un fashion item cu abo por mix and match y bo por roll it up or not, depende di bo style. Un super nice casual vibe pa menswear di Trash by Ronchi. Danki Jameson. Nicole ta bin stunning den e turquoise jersey pocket dress aki. Caba di yega awe den un, dos y tres extra large. Un bello bisti, un tela liviano. Un definite daywear look pa abo luci casual chic durante e actividadnan na porta y e punto focal e accesorio. E bello cadena sigur ta un statement piece. E ethnicity, e perla, e oro mas antique. E look aki gewoon ta stunning combina riba e turquoise dress. Danki Nicole. Jennifer ta bin veo cu e cactus t-shirt, tank t-shirt aki ta 40 florin den small, medium y large. Tambe obtenible aki na Trash by Ronchi y nos a combine cu e deep blue jeans aki gewoon bello cu nos tin di size 1 te size 15. Un look super casual atrobe pa e season. Danki Jennifer. Von ta bin den e retro print, e classic car print t-shirt aki pa 55 florin na Trash by Ronchi den size small, medium, large y extra large. Y nos ta combine cu e retro denim shorts. Si bo mira e jeans e ta e tin tur e characteristics nan di un seventies vibe. Esaki ta mustrando atrobe e range den looks pa locual ta trata menswear jeans shorts na Trash Store. Danki Yvonne. Christian ta bin gorgeous den e striped tank dress aki. Sigur un bodycon form fitting look cu Trash by Ronchi ta presenta den un, dos y tres extra large. Super cute cu heather grey y coral stripes. Atrobe un fabulous daywear look pa e weekend venidero. Danki Christian. Mauro ta bin cu e tropical print shirt di small te extra large na Trash by Ronchi. Si nos mira e tin diferente motifs den locual ta trata e estampado di e camisa manga cortico aki y nos a combinele cu un very dirty wash jean shorts cu mas slashing y cutting y ripping cu ta dunele mas un wear and tear vibe pa locual ta trata menswear fashion. Danki Mike, Mauro. Janine ta bin beo. M'a pega wori un rato pasobra mi wou Janine ta cana bin. Mi bai di Mauro pa Michael pa leaf print pa jumpsuit. Dus super nice Janine den e leaf print jumpsuit aki cu nos a caba di haya awe den un, dos y tres extra large na Trash by Ronchi pa 70 florin. Un stunning daywear look, gewoonweg unbelievably beautiful. Sigur pa abo causa impacto pa e weekend aki y e actividadnan cu tin na porta. Danki Janine. Valerie ta bin super cute den e French inspired floral, very delicate floral top aki cu nos tin den small, medium y large na Trash by Ronchi y mi enfasis ke bay riba e bello butt lifter jeans aki den e deep blue sigur un jeans espectacular e fit ta manera un second skin fit y e ta fabuloso y nos tin esaki pa 75 florin den size 1 te size 15 na Trash Store. Danki Valerie. Bojura ta bin so retro chic den e prairie dress aki e short prairie dress riba un vanilla background cu bo por bisa e very delicate red and pink floral, very girly, atrobe celebrando femininidad na Trash by Ronchi cu e bello look aki cu Bujura ta presenta awe nochi. Danki Bujura. Chelsea ta bin bello den e retro striped romper aki. Nos rompersnan ta cuminsa na 45 florin, bello den small, medium y large. Si nos mira, e stripesnan ta un tiki mas blended pa locual ta trata color, pero si atrobe un definite look pa e actividadnan di fin di siman. Danki Chelsea. Joshua ta bin super nice den e print motif shirt aki. E t-shirtsnan aki ta 55 florin na Trash by Ronchi den size small te extra large. Super nice look cu nos ta haya. E linea aki nos tin henter aña. Y si bo mira e jeans, e faded, e deep blue by a lighter blue look, ta gewoon super nice. Atrobe mostrando e versatilidad di jean shorts cu nos tin na Trash by Ronchi. Danki Joshua. Pamela ta bin retro chics to the max den e bello retro jumpsuit aki. Atrobe e 70s motif nos ta bay mira ta continua como un di e hot fashion stories nan pa spring 2020 y Pamela ta presenta un di e looks nan ey cu Trash by Ronchi tin. Si mi no ta fout e jump e romper aki ta 45 florin den small, medium y large. Danki Pamela. Ramiro ta bin cu e saus t-shirt atrobe super nice atrobe a play with words den locual ta trata menswear pa spring 2020 e black t-shirt sigur nos tin den blanco tambe y si bo mira e black jeans totally slashed, ripped, dunando e pieza di jeans mas karakter from black to grey cu su fading atrobe un look super nice pa e season. Danki Ramiro. Messiana ta bin den e jeans overall. Sigur am nos tabata tin esaki caba na un dje prome den djenan. Nan a caba den dos dia despues cu nos a show e den den dje. Nos haya asina hopi requests cu nos a reorder e item aki. El a caba di yega awe. E jeans overalls den small, medium, large y extra large. Super cute. Pa e season y abo por kies cu bo si bo ta bisti cu un top, cu un bikini top, cu un tank top, it's totally up to you. Danki Missy. Teres ta bin beo den black and white stripes, sigur un super casual look pero atrobe chic. E black and white stripes ta un very classic signature look pa locual ta trata fashion y esaki nos tin den small, medium y large. Kombiná ku e deep blue butt lifter jeans ku a kaba di yega awe tambe, super nice den size un te size djesinko. Danki Therese. Hanier tin super nice look e atlas print t-shirt blanco atrobe un look atrobe mustrando ku den menswear t-shirts tin print. E season aki bayendo full pa spring, it's all about printed T-shirts for men, saki 55 florin na Trash by Ronchi y e acid wash, totally slashed, skin fit jeans aki nos tine den size 29 te size 44 na Trash by Ronchi. Danki. Angeli, ami ta gewoon, I'm a sucker for denim and polka dots y e look aki ta gewoon fabulous manera Angeli ta presente awe pa Trash by Ronchi. E denim shirt combina cu e polka dot shorts. E polka dot shorts nan a cabi di yega awe, nos tine den e white background and black dots y nos tine den e navy background cu white dots. Super retro look, super cute y interesante mustrando un look cu bo no ta mira tur ora and I love that. Y esey bo ta haya aki na Trash by Ronchi. Danki Angelie. Sherianne ta bin cu the sophisticated romper, mustrando cu bo romper Por you can take your romper to another level y esaki nos ta haciendo cu e look aki pa Trash by Ronchi. E pinstriped white romper aki bello pa 55 florin den small, medium y large na Trash Store y mira e accessory e silver ethnic e bo por bisa e antique feel den e metal atrobe ta e propuesta di spring 2020 pa locual ta accessories. Danki Gerian. Byron ta bin super nice den e black savage t-shirt cu nos tin aki na Trash by Ronchi. Enfasis di e look aki definitivamente ta e jeans, si nos por wak e e pieza aki e black jeans cu e gold and silver brush strokes nan totally slashed and ripped sigur ta un fashion highlight pa locual ta trata menswear p'e season aki. Trash by Ronchi a caba di ricibi E piesa aki awe y nos ta estrené durante den dje. Danki Vairon. Un tremendo coleccion televidente cu nos a cabi mira y hopi di nan ta nobo. Ke men ta coleccion cu a wordo treci awe y ta awe bo ta wak e prome biaha aki den nos show. Ke men nos ker a invita bo pa mañan pa asina ki bo pasa y cumpra di bo aki mes na Trash. Sigur cu si. Mi ta manda un shout out, un danki pa Lancy Air. Mi ta haci casi tur show, pero pasobra ora un hende haci un bon trabou, bo mester duna nan e reconocimiento a y Harold y su team. Ami ta yama el e Beertje, e Beertje di Lancy Air, cu no tabata tin mag riba e lighting parade, pasobra mi bisa el e, ah, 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 bo no ta sali di cas awe, Harold. Dus m'a topa Herbie si, anto m'a check na nan kabel si Harold ta ey, pero e no tabata tey. El a scucha, el a keda cas. Danki, Harold, bo ta bon mucha. M'a bisa e di trempan cu mi ta bay. Dun'é un un shout out awe. Nos tin e rifa di Popchi, mi ke pa mañan para e kos aki ta gewoon espektakular pa parada mañan bo bin kumpr'é pa bo bistié mañan Popchi. Ronchi nos tin un kantidat di hende ke bisa ku ami ta un Popchi, nos ta yegando 344 den un ratu i ora hende tur ami ta un Popchi. Bonochi ami ta un popchi mi ke sa hasta bo modelonan a participa aki nan bo Nan ta sabi. Nan ta sabi bo modelonan ta participa den dje nos a saka un? Si ami no tin mi leesbril dus ami. Ok ami ta bay sake ori atencion suerte na tur ku a bisa ku a manda mi un app ku ami ta un popchi I don't know mi ta gewoon awor aki randomly tur potret ta un popchi ok di berdad tur tur hende ta un popchi. Nos a saki esaki ori, e yama Kilian Eckmeyer. Kilian Eckmeyer, abo ta e ganador di e Trashy Tees aki popchi, mañan bo ta bin cu bo ID seca Ronchi, bo ta bisa mi ta e ganador di Ivo, e popchi di Ivo, bo mag ta bisa esey tambe, Kelly-Ann Eckmeijer pa bo bin busca bo Trashy Tees. Invita tur hende, Ronchi. Sí, bon, nos ta habri dja mañan djaweps, djabiana y djasabra di dies or di mainta pa shete or di anochi non-stop. Pues boso probecha, pasa boso busca boso fashion looksnan na Trash Store. Super, danki Ronchi. Danki Ivo. Super, nos a continua cu Kelly-Ann, pasa bin busk'e. Esaki ta Kelly-Ann, nan mi mustra bosnan e popchi di Kelly-Ann, mi sa si bosnan ta wak e. Jesus ey, Jeremy a sali bin di patras ya pa wak ta ken ta Kelly-Ann Eckmeijer. Kelly-Ann, masha pabien, abo gana e t-shirt. Danki na tur hende cu a manda cu ami ta un popchi pa cu e campaña di Trashy Tees. Ke men televidente, Nos ta super contento di e reaccion cu nos hay riba Facebook. Cada campaña, cada cliente, cada comerciante cu nos bishita mesora bo ta reacciona pa su mañan bay cumpra. Por ehempel awe na Trash nos kere invita bo mañan ta parada di luz ta un fin di siman yena cu actividad tin Kiwanis djabièrnè, djasabra ta parada na San Nicolas, djasabra na Playa ke men bo ta haya trashy tees, jeans, short, tur aki na Trash. Nos ta bai pafó ku Zion, kaminda ku nos tin mas ambiente pa bosnan awenochi den nos ultimo show. Televidente, continuando cu mas aki for di Trash by Ronchi. Ya caba nos tin 20 minuut pasa di dies, faltando mucho nos tin Queen of the Sky, nos tin Moda Show, mas informacion pa nos duna bo aki for di Trash by Ronchi, pero nos ta bai cu tuma di Carl Anthony. Carl, con bai? Bonochi. Bonochi. Saluda Aruba, mundo completo, bo klas, juffrouw, mama cu ta bezig ta wak nos. Saluda tur hende den mundo. Books. Esey ta Carl Anthony cu nos a bay scucha su tumba den e momentonan aki. Ban p'e. Si ta den problema bo ta. Kita malo ku bo lupa. Kiko bo sacuti. Ay kore ku mes, kore ku mes. Carnavalista. La bola. Nos ta sigui, sigui, dilanti nos ta bai. tumba di Carl Anthony a zona. Carl, el a zona hopi zuiver, pabien. Danki. Bo ta bay keda den mundo di musica? Si. Next carnaval nos ta bay wak sigur atrobe. Si. Danki Carl. Danki. Esey ta Carl Anthony cu su tremendo tumba cu nos ta scucha awe for di Trash by Ronchi. Nos tin Pops paso Stellaris Casino tin un formacion pa comparti hunto cu nos awe nochi premionan na monton. Ban cu Pops di Stellaris Casino. Danki Zion, en berdad nos ta continua cu nos ultimo show awe nochi. Ta un placer pa combersa cu Nihaila di Stellaris Casino pa asina ki nos haya sa kico ta e campañanan cu tin muy especialmente pa e temporada aki. Mañan tambe ke men tin poco campañanan cu ta tumando lugar aya na Stellaris Casino. Tremendo mes. Nihaila, bo nochi, conta nos un tiki di boso campaña. Bo nochi Ivo, danki pa e invitacion. Nos ta bin aki nanan pa recorda tur e clientenan di Marriott cu nos tin e Carnival Bacchanal Promotion going on. Esaki ta su di dos siman. Mañan nos lo tin e promocion cu nos lo tin dies ganador cu lo hunga na slot machines. E prome ganador lo ricibi 1250 dollar cash y e nuebe otro ganadornan lo ricibi 250 dollar slot cash. Esaki bosnan ta sake e nombernan den casino o con e ta bay? Nan ta hunga di e periodo di un siman. Nos a cuminsa cu dia 13 pa dia 19. Nan tin ku hunga i a kualifiká ku punto. Di a base di esei nan ta hasi tournament, anto bra e dies top scoresnan mas alto ta esunnan ku ta gana e premionan. Ok, dus e tournament ta bai ta mañan awor? Korekto. Apart di esei tambe tin mas kos ta tumando lugar? Sí, nos kier a invitá pueblo di Aruba, tur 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 hende riba Carnival Monday, una bes ku bo walk in den Stellaris Casino, Garantisá ku bo tin bo premio. Bini na VIP booth, bo por kuminsá ku dies dòler slot cash bai ariba na slot na premio. Esei ta Carnival Monday ta liber, tur hende ta liber ke men ya bo sa unda pa bai. Stellaris Casino na Marriott ta warda bo pasobra ku tin premio pa tur hende. Apart di esei despues di Carnaval bosnan tin plan pa campañanan grandi? Si, nos tin campañanan cu ta bini manera cu nos a promove, nos tin e upscale lunch cu ta going on y nos tin hopi mas promotion na caminda. Bon, invita tur hende pa pasa cerca bosnan. Pueblo di Aruba, nos di Marriott ta warda boso. Un identificacion valido bo mester si bo no ta miembro, sinti bo liber pasa na e VIP booth y bira miembro y asina tambe bo por forma parti di Stellaris Casino su famia. Mihaila, danki pa ta ei cu nos. Danki Ivo. Nos ta bay recap di parada di mucha ora cu nos bin bek nos tin hopi mas awe nochi aki for di Trash by Ronchi. Danki pa keda ku nos televidentenan. E momentonan aki nos ta ku Queen of the Sky. Nos tin Queen of the Sky na mi man links y na mi man rechts nos tin Mrs. of the Sky ku tambe a sali Reina y tambe Reina Grandi. Kon a bai ku e elekshon? Bonochi, bonochi tur televidente. Elekshon a bai hopi leuk. Mi tin di bisa ku tabata den pleno di koleganan y tambe otro invitadonan ku tabata presente y nos a gosa. Nos a gosa. Kon bai ku e elekshon? E tabata aki dia tabata atrobe? E tabata djaweps dia diestres di februari. Kon a bai ku e elekshon, preparashon, kuantu tempu boso tabatin? Wèl, nos tabata tin manera un tiki tempu pa prepará, manera un siman asina, anto dus ya ultimo ora sinku ora i mardugá e ora e trahe trahe a keda kla keseinan, dus e tabata hopi great, un great eksperensia. Bo famia, bo bo friends nan tur a bai join esaki? Sí, sí, sigur ta ta colega. Anan ta esunnan cu ta pres pa nos make it happen. Sí, familiar, tata, mama, mi yunan. Voor de rest amistad tambe tambe a bay. Boso ta den parada? Ami ta cu Los laga bay den gewoon den masa. Nos ta purbando pa wak e ora si Anushka por join mi, anto e ora pa nos por bay hunto. Otro aña nos lo wak atrobe of con ta bay? No, mi ta kere sa ki tabata te. Sí, e tabata un great experiencia, pero ya, hopi preparacion, un team, un great team bo tras, so si no bo lo no por logra, dus e tabata great. Boso kier a gradici algun hende cu yuda boso den full, pasobra mi ta imagina den tiki tempo ta hopi hende bo mester pa para bo tras pa yuda bo. Sí, sí, ama a dicidí apenas e eleccion tabata djaweps, no sorry, sí djaweps, mi a dicidí un siman promé. Ya, mi ta gradicí tur esnan cu a yuda mi, te mainta cu ta Ayon, Joella, Shereen, hopi, hopi danki te mainta, si no nos no a la make it. Ami cu Anushka tambe a bay cu best costume. Y e tabata hopi leuk. Mi ta kere esey tabata mane e punch riba e i pasobra bo ta sin drumi, cansa, ke men cu bo ta gana e premio tambe ta uno hopi nice. Un total di cuanto premio abo baha cu ne? En total deseno. Dus mi a gana best costume y tambe queen of the sky. Of the sky. Bo kier a saluda Aruba, mundo completo, tambe tur esunnan cu a yuda bo. Ok, si, mi ta gradeci dus mi famia, mi coleganan cu tabata para mi tras all the way. Anto, ya. Tur hende hopi danki pa tur esfuerso y saludos na Santa Cruz mi famianan. Masha danki pa ta cu nos awe den Danger nos ta sigur di wou mañan e ora den parada di luz. Si, mi ya los laga bay no ta den grupo mi ta bes ta wak ora si mi ta acompaña un otro grupo pero den parada grandinan sigur ta tur aña y tin di menciona cu Nos premio maximo ta wordo gecover pa otro aña nos ta den parada ke nos ta sigur. Zuiver, esey ta Queen of the Sky tambe Mrs. Of the Sky cu tambe a acompaña nos un rato awe den e programa Den Dje. Nos ta bay cu Pops unda cu tin mas informacion hunto cu Jason Brown. Ban pe. Danki Zion. Nos ultimo show no por bay sin conversa cu presidente di sma cu ta Jason. Pa asina ki nos haya sa con a bay cu e periodo y con nos ta prepara pa e ultimo fin di siman aki di carnaval. Jason bo nochi, bo saludos pa tur hende. Bo nochi, bo nochi. Saludos pa tur hende cu pensa wak den dje awor aki. Alright. Con ta cu e periodo Carnaval 66? Con el a bay pa boso? Ah, pa mi el a bay, ya, pa nos como smaak el a bay bon. Ya, carnaval sin, sin tiki problema no ta carnaval, pero. El a bai bon, tur evento a bai door. Nos ta haña falta di mas asistencia na e parada vooral, pero en algemeen e ta bon. Awor nos a papia na radio di cambionan cu lo bo kier bin cune. Nan ta bai door e cambionan aki? Si, si, nos ta bezig cu e new schedule caba, pero pa despues di cuaresma nos lo saca esaki. Ora nos ta papia di cambio, ki tipo di cambio asina aki? Mane mi a bisa Ivo na radio, ora e sali. Nos ta papia erover. Cambio na, cambio na, na, na train bo bon, Jason. Na train bo bon. Nos por papia di, por ehempel, um, cambionan drástico, dus, uh, paso bo por papia cambio di horario, pero nos ta papia cambio di e sistema con nos ta celebra carnaval lo cambia? Uh, mucho detalles mi no por duna awor aki, paso vooral nos mester sinta como board, bay door di dje, ora e sinta cu Grupo Unie, sinta cu KPA, cu tur e stakeholdersnan eigenlijk, y ora nos por presente pa Aruba. Nos ta bay haye manera cu e cuarenta dianan aki pasa? Corecto. Ok, that's awesome, hopi bon. Kico nos ta pa e fin di siman aki? Um, bon, bon, nos ta preparando awor e mes nos ta ta tin un meeting cu e gruponan Unie, um, pa pa pone tur lijn stret pa e weekend cu ta bin. Nos tin mayan para parada di luz cu nuebe grupo. Nuebe? Ah, ocho. Ocho grupo y ora nos tin e dos paradanan grandi cu djasabra ta na San Nicolas y djadomingo na Playa. Y ta sali djesunori mainta, right? Corecto, djesunori. Djesunori mainta parada ta sali. Pone bon atencion, djesunori mainta parada ta sali ke manturende mester ta trempa riba pia pa nos gosa henter dia. Momo ta bai ta ki dia? Momo on Tuesday, e lo ta despues di e Old Mass Parade y nos lo kime prome cu Jesus Oro. Fantastico. Jason, mi kier a gradici bo pa e cooperacion duna na nos durante full e temporada di Carnaval. Den nomber di full mi team di Dengue, masha danki p'esey y duna bo e oportunidad pa bo dirigi bo mes na Aruba como presidente di smaak pa e ultimo fin di siman aki di Carnaval. Danki pa e espacio, danki pa pa promove nos carnaval. Y mi kier a bisa na tur hende cu ta bezig ta wak awor aki, sali apoya e gruponan, nan ta poniendo un bunita show riba caminda pa bo, pa boso. E ta un e ta keda un fiesta di pueblo y sali goza. Thank you so much. Buba, mi mester a bis'é, señora mama di Jason. Mama ta rabia cu patron. Thank you so much. Alright, thank you. Aruba, nos ta continua cu mas awe. Nos ta bay parti pafó cu nos tin Zion cu musica, cu ambiente. Despues nos ta bin cu e tercer parti di Mode Show. Ban pafó cu Zion. Tiki di informacionnan tambe cu nos a comparti hunto cu Jason Brown y Pops awe nochi. Nos ta bay cu entertainment di Nos cu Nos. Ban p'e. I want to feel your body when it close to mine. Bend your neck on down and song. Bend and sing and say to me. When you move to the melody, come on and give it to me, baby. When you walk your ways, you raise my passion. Yes, come on and give it to me, baby. When you walk your waist, I get an instant reaction. You thrill me the way you give it to Nos ku Nos Awe Nochi. Nos aki na Trash by Ronchi paso tin moda. Moda show numero 3 ta kla pa bai on. Ban kuné. Dushi ambiente di Nos ku Nos televidente. Nos ta bai pa e ultimo parti di Moda Show di awe nochi. No lubida, mañan mainta trempan Trash ta habri pa asina ki bo bin cumpra tur locual cu bo ta bay mira siguientemente y locual bo bay mira caba. Ki nos tin mira awor, Ronchi? Sí, nos ta bin mira mas options, dus fashion options pa e weekend of fun cu ta na cu ta na porta y tambe logicamente fashion pieces nan separates cu abo por keda usa durante henter aña y mix and match segun bo gusto. Fantastico. Ban mesora e ora y televidente pa nos bay haya e siguiente parti aki di Mode Show. Aki na Trash by Ronchi tur locual cu bo mira mañan bo tin cu bin cumpra pasobra ta un fin di siman druk di carnaval mañan ta parada di luz djasabra djabièrnè ta kiwanis djasabra ta parada na San Nicolas y djadomingo el a caba Ronchi. Yes, asina mes. Ban p'e mesora. Ate aki e tercer parti di Mode Show. Sí, nos ta cuminsa cu Ramiro super nice den e camo tee. E camo semper ta pop up back e season aki di carnaval y mi ke pone enfasis riba e jeans, e faded, e blue faded brush painted jeans den silver y oro cu su slashing, su ripping, un ultra slim fit jeans cu a caba di yega awe na Trash by Ronchi. Danki Ramiro. Jennifer ta bin gorgeous den e navy polka dot shorts combina cu e white top. Si nos mira nos a kies e accesorio e bello bo por bisa volcanic rock inspired necklace cu ta na Trash Store y tin den blanco, den gel y den e coral cu Jennifer ta luci combina cu e white top y e bello navy polka dot shorts. Sigur un casual chic look p'e season. Danki Jennifer. Jameson ta bin super nice den e eighties print short sleeve shirt aki. E estampado ta ta bo por bisa inspira di e añanan ochenta y nos ta combine cu e black denim shorts atrobe mustrando e variety di jean shorts Cu nos tin na Trash by Ronchi pa 75 florin den size 29 te 24. Danki Jameson. Michael ta bin cu e avocado print shirt. E t-shirt aki ta bo por bisa un hit, e color preto a caba despues cu nos a presente ultimo biaha durante den dje y nos a keda cu e blanco cu e avocado print pa 55 florin di size small te size dos extra large combina cu e desert wash Jeans shorts cu tambe a yega awe di size 29 pa size 44. Danki Michael. Nicole ta bin bo mesa casual chic with a touch of wilderness. Wilderness lady. Bello den e white tank cu e leopard motif na e hemline. Sigur un eye catcher y si nos mira e red jegging capri pa 60 florin den un, dos y tres extra large na Trash Store. E bello white top by the way bo ta haya den un, dos y tres extra large pa 45 florin na Trash by Ronchi. Danki Nicole. Bujura ta bin bello cu un stripe bo por bisa lightweight sweater top. Beyisimo atrobe e bo por bisa diagonal stripes nan aki ta fabulous y nos ta combine cu e true blue butt lifter jeans cu ta gewoonweg fabulous. Bujura no mester di e jeans aki pero nos ta showe cu e figura beyo cu Bujulè Solis mane ami ta yam'e tin awe. Danki Bujura. Elogia ta bin tambe cu un Call of the Wild motif den e leopard print top aki. A manga largo sí, pero un tela liviano cu ta respirá bon y nos a kies pa combiné cu e tas. E beyo tas atrobe den e multi-ethnic print aki. Bo ta mira plaid, bo ta mira houndstooth, bo ta mira leopard den e beyo tas aki. Sigur un highlight den e fashion look cu e loke ta presenta cu e capri jeggingsnan den un, dos y tres extra large pa 60 florin na Trash by Ronchi. Danki Elogia. Gingham, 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 gorgeous in gingham. Gingham ta e print di e short set aki cu Gerian ta presenta pa Trash by Ronchi. Super flirty, super girly, cu un minimal peplum, un micro peplum design. E set aki ta 65 florin, dus pa e top y e short, den small, medium y large, 65 florin na Trash by Ronchi. Danki Gerian. Von ta bin ku un purba, un gusta den e light olive. Esaki ta un di e classic trashy teesnan, un di e promenan ku nos a lansa dia nos a kuminsá ku e liña aki i awe nos a reinvente un poko den e light olive crew neck t-shirt ku nos tin den size extra small te size dos extra large na Trash Store ku e deep blue denim jeans atrobe mustrando ku tin fashion separates pa abo keda mix and match na bo smak. Danki Von. Almost neo neon tangerine almost paso e no ta neon it's very bright tangerine ku atrobe e leopard detail. Nos ta mirando un poco di e storia aki, e leopard, e Call of the Wild fashion story cu ta bay ta un hot trend pa spring. Um, normalmente nos ta mira animal print den fall, e aña aki nos ta mira mas di dje durante spring y Cristina ta presente beautifully cu e jeans, e beyo, e fit di nos jeansnan ta hopi bon y nos tin nan den diferente size, diferente prijs aki na Trash by Ronchi. Danki Cristina. Christian ta bin so very cute den e fit and flare polka dot floral dress aki. Bello si bo wak e tin e peekaboo shoulders nan. E ta un bisti atrobe cu ta mas cu ta accentua e waistline y e tin un flare abao. E nostalgic, e e retro aspect den e look aki ta haciele sumamente interesante y Christian ta presente beautifully pa Trash by Ronchi. Danki Christian. Janine ta bin cu un bello multi print, print mixing, print mixing sigur ta e hottest trend pa spring 2020. Um, fashion pieces nan cu ta representa diferente estampado. Mix, um, stripes with animal print and florals with polka dots, etc. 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 Tur esakinan ta cay bou di e print mixing trend di spring 2020 manera e bello top aki pa 45 florin na Trash by Ronchi den 1, 2 y 3 extra large y e capri. E jegging capri ta gewoon fabulous pa 60 florin den 1, 2 y 3 extra large. Danki Janine. Mauro ta bin super nice den e Hawaiian motif t-shirt aki. Super nice pa 55 florin na Trash by Ronchi den small, medium, large y extra large. Y nos a combine cu e very dirty wash jeans aki. E acid wrinkled super stretch jeans cu nos tin den size 29 pa size 44 na Trash by Ronchi. Atrobe mustrando e range of looks cu nos tin den nos menswear collection. Danki Mauro. Valerie ta bin super cute den e powder blue floral top aki pa 40 florin na Trash by Ronchi den small, medium, large. Combina cu e phenomenal fit, e skinny cuffed jeans aki ta gewoon amazing. Su fit ta fabuloso y nos tin den 1, 2 y 3 extra large na Trash by Ronchi. Danki Valerie. Hanier ta bin super nice den e privileged sky blue of mint t-shirt aki cu nos tin na Trash by Ronchi combina cu e acid wash true blue, fade to blue actually, jeans aki. E jeans aki tin hopi stretch, dus nan tin un fit comodo, nan ta ultra slim pero nos tin nan di size 29 te size 44. Danki. Messiana ta bin so cute den e crochet top romper aki. Esaki ta un one piece, e ta un romper, e ta shorts. Y e tin e crochet cu e bello exposed back. Sigur ta un highlight di e look aki. Y Messiana ta presente beautifully pa Trash by Ronchi. Danki Messiana. Ami ta bo vitamina ta bo por bisa e hottest selling trashy tea di 2020. E preto cu e yellow print sigur ta super attractive y nos a combine cu e very faded slim fit jeans aki cu tambe nos tin na Trash by Ronchi. Nos a haya tambe jeans, no solamente short di jeans, pero jeans nan tambe pa e weekend aki. Danki Joshua. Chelsea ta bin super cute den e leaf print top, un bello print top sigur cu tin un tiki mas volume. Y ora bo tin un tiki mas volume ariba den bo fashion piece, bo kier ta un tiki mas slimmed of un tiki mas bo bisa na curpa e parti abou, paso bo bo mester proportionize. Y e bello Daisy Duke shorts aki cu nos a caba di haya awe, tambe den small, medium y large na Trash by Ronchi ta complementer e top perfectly. Danki Chelsea. Byron ta bin super nice den e cartoony print t-shirt aki. Cartoon motifs ta bai continua den spring 2020 pa locual ta trata menswear y e heather grey, e color aki sigur ta un un color mas liviano, mas light pa e season combina cu e acid wash jeans. Bo tin un look atrobe casual pero e ta stylish y cu fashion separates abo por keda mix and match segun bo smaak. Danki Byron. Angeli ta bin super cute den e striped jumpsuit, un tela liviano cu ta respira bon pa e hende muher cu ta un tiki mas chic durante e paradanan. Esaki definitivamente ta un opcion p'e. Y si nos no kier papia di paradanan, nos por usa e piece aki pa tur otro actividadnan durante aña. Dus nos ta zorg pa bo haya more bang for your buck ora bo cumpra bo fashion outfitsnan na Trash by Ronchi pasobra Nos pañanan tin longevity, dus bo por usa nan mas hopi depende e actividadnan cu bo tin. Danki Angeli. Teresa bin so delicious in pineapple, I love it. Super cute, bo por bisa baby pink of or baby coral top cu e pineapple print den small, medium, large na Trash Store pa cuarenta florin combina cu E perfect fit jeans short jeansnan aki ta pone amazing. E tin su fading, un tiki slashing cu atrobe ta duna e mas karakter y esaki nos tin di size un te size diescinco na Trash by Ronchi pa 75 florin. Danki Teres. Pamela ta bin gorgeous den e bello Romper aki, esaki ta un romper actually, pasobra e ta shorts, pero e tin, bo por bisa e skirt motif, e slitsnan, e tin e off the shoulder, e ta super cute cu e leaf print, cu mi ta kere ta bay take over e floral print mas leu den aña. Sigur un super nice look pa bo luci fabuloso na cualkier event di e temporada. Danki Pamela. Sharin ta bin super cute den e Asian, e Oriental actually, Oriental floral print top aki riba un Kelly green background beyisimo atrobe exposed shoulders, nos ta bay tende esey hopi durante primavera 2020, un super cute top combina cu e jeans jegging cu nos tin na Trash Store den un, dos y tres extra large pa 60 florin. Danki Sharin. Y, oh, nos wak e modelo aki, Ivo. Zion a surprise nos. Nice. Super nice. Zion tin e mint privilege tea. Super nice pa Trash by Ronchi. Y e very faded jeans shorts cu tambe e ta presenta fabulosamente pa Trash Store. Danki, Zion. Kiko! Dam un aplauso pa Ronchi cu su coleccion awanochi. Televidente, un tremendo coleccion. Nos kier a invita bo pa asina ki abo tambe pasa akinan, pa asina ki bo cumpra esun di bo. Nos ta warda bo. Ta un coleccion espectacular cu nos a presenta y na final nos a cere cu broche di oro cu Zion a sali modela den e trahe akinan cu shorts y tambe e t-shirt cu bo ta haya aki na Trash. Sí, i pabien pasobra bo tin mas durf ku bo ta. Esei ta di mester? E mester, pasobra pasobra abo tin kiko den dos aña, un aña, i bo tata tin. Oh, hopi. Nunka bo tata sali modela? Nunka, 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 nunka. Un aplauso pa Zion, un aplauso pa Zion, el a modela awe nochi. Di biaha Ronchi a firma e contract ke men next e ta modela. Claro, si ta pa mi si. Ronchi invita tur hende. Si, mi kier a prome nos invita tur hende, nos ta anuncia e winnersnan, si. Pabien na Felicia Halman, Sharon Tromp y Rochester Kelly. Boso cada un a gana cinco Trashy Tees, boso por bin mañan caba busca nan na Trash by Ronchi. Y Aruba mi ta invita boso bin seca nos, nos ta abri di dies or pa shete or. Djaweps, djabiana y djasabra awo di dies or y meinta pa shete or bin busca boso looksnan sea pa carnaval, sea pa eventonan cu boso tin. Nos ta un super friendly team y nos kier yuda boso cu boso fashion look di e season. Nos a continua cu mas. Giovanni Muller a presenta Lord Soca cu ta un hit total aki na Telearuba Canal 13 y awenochi nos ta bay pasa e seccion akinan di Lord Soca. Ata aki e seccion di Giovanni Muller. ta definí género musikal, nos ta referí na kategorianan di músika ku ta kompartí sierto kriterio di afinidat. Ademas di karakterístikanan kultural manera konteksto sosial, den e industria di disko ta tene kuenta tambe ku ritmo i instrumentashon. E motor musical cu ta guia celebracion di Carnaval na Aruba ta e soca, un genero basta percusivo sin descuida e papel importante di e baho. Saliendo di e tradicion di calypso, e soca ta enfatisa e vocalista y e band tin un rol di apoyo cu un eventual seccion pronuncia di metal. No, we can't do soca without brass, man. You don't know, man. You, you, yeah, we could do maybe some songs without brass, but not all songs. You know what I mean? Some songs just, they need that brass. They need that live feeling, that live touch. You know what I mean? Because it gonna bring life to the song. It gonna bring life to music. Live music, um, live instruments. It, it bring life to music, man. Yeah, man. So you cannot take out the live brass. No, man, the live brass not to stay. Brass section is very good because brass section is, is uh, they call it again, give it, give the whole song a climax. And it coming with a brass section. Actually, it should be in, in, in road march. It really helps the song, but uh, was just mentioned, music is a living thing. So you don't put it in, you may not get that uh, sweetness in the song, like if you don't have it, because a brass section is a custom of people that's years of tradition is in the soca. A jumpy guitar. I'm just taking a song, huh? Yeah. That's going to send you off. But so in that tempo, it was more about jumping up your hands in the air. I want me to do but I'm going to got it. Tighter. Small slow. Set the party pa manda off. You know, so it's all about in tempo na bo ta wardando mambo, there's much more musicalizacion, eh, intro, verse, coro, despues e parti ta sema break away. Exacto. Aprendí bo ta wak esei hopi mas. It's lost. E rubiano ke tende trompet. Pasobra e rubiano a kustumbrá di tende e trompet. Anto segun e rubiano esei ta e mambo, esei ta e dushi. Pera pera pep pera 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 te pera pera. Oh e rubiano. Pero pa mi e ta un harmonia. Dus si bo por balansiá bo parti rítmiko i e parti di metal i bo kanto, bo melodia, bo flow. Ta un harmonia e ta, e ta un harmonia di músika, anto tur huntu ta ta duna bo un dushi resultado. Anthony Gario ta mustra e relevansia di ritmo, siendo esaki un karakterístika básiko di tur tipo di arte. Spesialmente den baile i músika. Ademas, e ta kere ku e soka tin un patronchi rítmiko spesífiko ku e instrumentonan ta ehekutá. Den otro palabra, un tipo di klave. Si bo kek ta bai dup dup paso bo bo kek bo bai dup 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 bon soka e koi dup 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 kick pero bo sna dup pap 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 patap pap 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 patapa pap pap e konan ei ta anto si bo tin bo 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 tok tuk tuk kak kak tuk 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 kak kak tuk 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 pap tuk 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 pap tuk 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 pap tuk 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 pap tuk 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 pap. Generalmente melodianan energétiko ta karakterisá e soka. E drive di e sekshon rítmiko i perkushon ta hasi kasi imposibel pa no baila. E baho ta pone e fundeshi rítmiko pa e otro instrumentonan ku un pulso fiho i krusial. E bass ta e profundidat, anto pa mi e bass ku e drum, e bass ku e drum ta hiba e downbeat di e banda. Anto e walking bass ta. Un bass ku mi ta gusta usa hopi, es decir, mi ta usa hopi walking bass. Mi ta usa walking bass ku ta dum pum di pum pum dum dum du du dum dum pum dum tu du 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 bom pum dum tu pom tu du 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 du. Bass lo sigui kore. E bass mes ta tu du anto bo ta balia bo ta balia riba dje bo sa ki ta e bass bo ta baliando riba dje bo ta kere ta e ritmo pero ta e bass ta hiba bo tu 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 bum pum di bo kurpa ta keda bai ku e bass pasobra e bass ta duna bo E vibe ei. Anto di rato rato mi ta para e mi ta para e bass. Duna bo speling. Ki mei di dum po dum di di. Pi dum po dum di. Dum po dum du di di. Dum po dum du di di. Dum po dum du di di. That's very very important. Can you imagine you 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 music? You feel me? Yeah man, yeah man. What's the drums and the bass is a must. E cantante aki familiar cu tanto e calypso como e soca a ripara cu siendo e liña di e baho asina relevante den e interpretacion di e genero ey, tog tin gruponan musical cu no ta exitoso den capta e fundeshi ritmico aki. We strain away from more or less the roots of calypso, which you can't depend on that it's going to stay the same, but it should have some of it. We've been playing uh, some of the calypsos with, um, with a, a, a bass line of tumba. You hear it in some of the songs. You cannot blame the guys either because if I go play bass for, for a tumba contest, automatically the sweetness of the bass from why no soca can come in in between in between. So that you cannot stop it. But uh, a lot of people wouldn't hear it. For you who, who've been through it, you play music and you won't understand it, you just be missing it. God will send a very important song about that. They're forgetting the bass line. Boom, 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 doom. You see? You don't hear doom, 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 doom. Yeah? Boom, boom, doom, doom, doom. That's the soca foundation beat for the bass. Kisas antes aspectonan musical manera e enfasis di e seccion di metal y e uso di mambonan den e areglo di e musica tabata mas usual, pero acaso awe cosnan a cambia anto riba caya? Awor nos ta richt mas riba e ritmo ku komo ke e soul di e road march of e soca ku ta e melodia, e mambo. Bo no ta haña koe mas, bo no ta haña koe mas, bo no ta haña koe mas. Wit Gele Kruis, ma ta kiko boso kier anto? Divertí sin cu mester di arepentí. Bo oido, cuid'é. Bo sunblock, us'é. Evitá embaraso, usa proteccion. Bo awa, bebe. Bo yuchi, wak p'é. Bo mai bringamento, comportá bo bon. Divertí sin mester di arepentí. Ai si nos por, ai si nos por, ai si nos por. Divertí sin mester di arepentí. Ay, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Si, mi ta yega. dia. Mi por haya un coffee, please? Sigur cu si. Alsjeblieft. Danki. Please scan e QR code pa haci e pago. Yes! Wow, super lihe. Di nada, pasa un feliz dia. Ayo. The easy way to shop, order, buy, transfer, pay. Pay dot away. Marlies Fashion ta situa net dilanti di Save-A-Lot Supermarket. Nos departamento di damas tin un seleccion grandi di tur paña pa tur ocasion. Tambe nos departamento di cabayero tin un surtido grandi di paña den tur style. Den nos departamento di mucha tin un surtido grandi pa diferente edad. No lubida ariba nos departamento di asesorio. Nos ta warda bo na Marlies Fashion. Blue Sports, the multi brand store. Pa tur locual cu bo tin mester pa vestuario di deporte. Pa tur edad, tur estilo y sigur e marcanan renombra. Bishita nos! Nos ta situá na Tanki Flip 64 A, habrí di djaluna pa djasabra for di dies or di mainta te ku shet or di anochi. Blue Sports, the multi-brand store. Llegando na parti final, televidente, awenochi di nos edicion di Den Dje. Prome cu nos despidi, nos tin cu canta un happy birthday, paso aki rato nos producer en hefe ta cumpli un aña mas di bida, ke men mesora nos tin e happy birthday cu ta bay sona n'e momentonan aki pa Giovanni Muller. Muller ta hasi aña ki rato. Rato amo. Muller. Biu rato. Muller ta cumpliendo aña. Dale, dale, dale. Happy birthday. Giovanni Muller. Cumpliendo aña ki rato. Cuanta kai, cuanta kai. Para contento. Pabien, hermano. Danki, hermano. Pabien. Giovanni Muller cumpliendo aña mañan, aki rato. Masha pabien di parti nos tur di Telaruba, full e crew di Den Dje. Pabien. Thank you, Thank you, thank you, thank you. Pabien. Danki. Sharin ta mas di aña? Sharin si aña awe. 32? No, 23. 23 aña, 23 aña. Ronchi, thank you. Danki Ivo, danki Zion. Amazing season atrobe manera semper. Danki pa permiti nos di Trash a traves di boso mustra Aruba kico tur nos tin pa ofrece. Mi ta aprecia, mi tin aprecio pa boso. Igual. Masha hopi mes, danki. Di berdad. No solamente aprecio, stimacion nos tambe tin pa. Igualmente, ami tambe. Danki. Masha danki, ta ta un hopi leuk season, Ronchi. I enjoy it from the beginning till the end. Pabien, hopi felicidad, hopi salud pa bo. Danki, danki. Super. Y nos tin cu baila na final aki, Ronchi, no bay? Bo tin cu move un rato, si, nos tin cu serena grandi di biaha aki. Aruba, bon nochi, danki pa un season espectacular. Danki pa scoge nos pa drenta bo hogar durante carnaval. Mañana nochi nos ta cu Parada di Luz. Ronchi, bay! Bye! Ayo! Mango, ow! She waits in the banjo. Funny, the girls think they don't know how she want the place like a go-go.